Hello once again, welcome back to my channel. Amakhan pungja tu, amakhan Naginimora pungja tu, Phatok Morung te pungjise. Hoile bi Phatok Morung te thaka ekta ghor te pungjai ase. Etu tai khan laga morung etu ase. Aro amakhan pungja ghor tu etia dekhabo. Amakhan pungja ghor tu etu ase. Bosti la chairman ghor ase. Aru choka. Etu choka ase. Etu tu amakhan room te uthi bole la step ase. Morise na nai? Ama yo kama. Good morning everyone. Wokha Junction te etia shopping kuri ase. Etu ke 20 rupees ekdam free pra pa hisab te paise. Bhagwan ke bi bishi thanks. Aro etu chili ke bi bishi jal wala ase. Etu ke bi rupees 50. Aro etu matha slip ase. Thik ase etu. Rama thik ase. Matha slip koa tu. Koi, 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 koi? Yanoi, yanoi. Oh, Lohapata. Lohapata. Etu bi 20 rupees laga. Aro etu ke tu kina koba, poka fruit kobo na ki, white fruit kobo na, etu ke bi 20 rupees. Poka fruit. Hoi. Etu bi green vegetable. Etu ke bi 20. Aro etu Coriander, coriander. Etu ke bi 20. Aro etu papaya. Etu ke bi 20. Ekdam. Mamaya ase naki? Hoi, hoi. Vishal Market nisna ase, buy one, get one free, enaka pai ase. Video post. Aro etu paise rupees 20. Aro Aboi town te amakhan bhat khabole rukha ghor photo dikhibo. Green color kamis lagai na thaka tu kokai ase, malik ase, aro maiki tu tai la wife ase. Amakhan etia 4:30 te amakhan Monyakshu pra move kurise, etia 5:30 te pungjise. Etia he amakhan Naginimora pungjise dei. Sabi, welcome to Naginimora Baptist. Etia amakhan church pungjise. Bhagwan la morom pra kun bi jokhom hua nai, kun bi bemar hua nai. Thik thak amakhan la church te pungjai dise. Rati te pungja pra tu church tu bhal pra nadikhe, etu pra chutu screen te dikhai ase, poila khicha la ase. Sai sabo. Yate amakhan prarthana kuri kena etu bi ase, moi selfie loa la, just nadikhi thaka khan dikhibo karne. Upai nai, rati te pungja pra.